nüüd , kus sul on siis mingi ülevaade , et mis need erinevad elemendid seal plokiahelas ja Bitcoiniga seotud on , siis proovime nüüd selle kõik sedasi tervikkonteksti panna ja vaadata , mis siis reaalselt tehingu käigus plokiahela ja Bitcoiniga toimub . ehk siis esiteks , no esimene koht on see , et sul on vaja kuskilt omale see Bitcoin hankida . oletame , et sa teed kuskile maakleri juurde konto , näiteks Coinbase'i konto teed omale , et registreerid seal ära sinna , siis kannad raha sinna kontole ja ostad selle raha eest omale mõned Bitcoinid . ja tasub arvestada , et see tehing ei pruugi plokiahelas mitte midagi teha . ehk siis seal võib olla see olukord , kus Coinbase'il endal on näiteks mingi Bitcoin ja nad müüvad selle sulle . või siis võib olla nii , et keegi Coinbase'i kasutaja tahtis Bitcoini müüa ja sina tahtsid osta , ehk siis põhimõtteliselt müüakse selle Coinbase'i kasutaja Bitcoin sulle . ja seal toimub ainuke asi , mis toimub , on see muutus Coinbase'i enda andmebaasis . ehk siis tegelikult nemad reaalselt kuskilt kellegi teise käest seda Bitcoini ei osta . nii et reaalselt ei pruugi see tehing plokiahelasse kuidagi jõuda . siis saad selle müüja käest omale aadressi , et kuhu sa selle Bitcoini makse tegema peaksid . siis teed selle makse ehk siis võtad selle aadressi , paned kirja ja teed seal Coinbase'is selle maksekorralduse . tehingutasu määrab Coinbase ise vastavalt siis sellele , mis parasjagu toimub turgudel , ehk siis võib-olla mõnel hetkel tuleb see tasu suurem , teisel hetkel väiksem , sõltuvalt pakkumise nõudluse tasakaalust või noh , sõltuvalt selle tehingukorralduste arvust . see tehingukorraldus ise tähendab siis seda , et Bitcoini sinna või noh , blockchain'i saadetakse kirja , et see Bitcoin kuulub nüüd kellelegi teisele . ja nagu me rääkisime selle Rai Kiviga , ehk siis , et kivi ise ei liigu mitte kuhugi , vaid liigub see teadmine , et see kivi nüüd kuulub kellelegi teisele . et Bitcoinis siis samamoodi , et reaalselt mingit Bitcoini kuskile ei liigutata , vaid lihtsalt muutub kirja seal andmebaasis , mis on globaalselt laiali . mis on ka üks põhjus , miks Bitcoini on väga lihtne üle piiride liigutada , sest et noh , sa ei pea reaalselt midagi liigutama . et kui sul enda Bitcoini tahad kuskil teises riigis kasutada , siis lihtsalt pead paroolid kaasa võtma , üle piiri minema ja siis selle Bitcoini rahaks tegema . ja teistele saates siis neil on vaja lihtsalt oma kontolt see kellelegi maha müüa . ja siis see tehingu info edastatakse kaevandajatele , nii et kaevandajad teavad , et selline kirje tuleks uute ploki sisse panna . ja kui tasu on liiga madal , siis ei pruugi see sisse saada , et kui see tehingute arv ületab seal 2400 pluss tehingut , siis sinna ploki sisse rohkem ei mahu . et see piirang seal , mahupiirang on ees , et see on umbes 2400 pluss miinus 100-200 veel mahub , olenevalt tehingut korraldustest . ja need , mis ei mahu , need jäävad välja , et kui tehingutasud on näiteks osadel märgitud suuremaks , siis sinu madala tehingutasu , see tehing ei pruugi selle ploki sisse minna , et jääb ootama . ja kaevandajad hakkavad siis seda suvalise numbri abil seda räsi välja otsima , et teevad hästi palju katsetusi , see on see proof of work kontseptsioon . ja kui siis lõpuks üks kaevandaja leiab selle sobiva räsi , siis ta saadab selle valideerijatele . valideerijad on siis näiteks sellesama Bitcoin Core rahakoti omanikud , kellel on kogu see plokiahel alla laetud . ja nad siis kontrollivad , et kas see vastab programmeeritud tingimustele . ehk siis kui üle 50% valideerijatest ütlevad , et vastab , siis plokk läheb lukku , kaevandajale antakse tema tehingutasud ja see Bitcoin reward , mis iga 4 aasta tagant umbes pooldub . ta saab selle kätte ja siis genereeritakse selle eelmise ploki räsi ja hakatakse selle põhjal kaevandama siis järgmist plokki . ja mis siis nagu veel juhtub , on see , et müüja , kes selle või kellele sa oma Bitcoinid maksid , ootab tüüpiliselt 5-6 plokki veel . ehk siis kokkuvõttes umbes tund aega , kuna iga ploki jaoks kulub 10 minutit keskmiselt . et siis
tunni aja pärast umbes ta saab öelda, et ta reaalselt sai selle raha kätte. Ja põhjus on selles, et kui peaks juhtuma, et näiteks sama aegselt avastatakse kaks blokki, siis jah, sul võib olla seal kirja, et sinu see tehing läks blokki ahelesse kirja, aga kui on näiteks blokk A, mille sees on sinu tehing ja blokk B, mille sees on kellegi teise tehingud ja sinu tehingut ei ole näiteks, siis võib juhtuda, et näiteks see blokk B või selle, et kaevurid hakkavad kaevandama blokk A ja blokk B järgmist blokki korraga. Ja kui need blokk B kaevurid kaevavad kiiremini, siis võib juhtuda, et ühel hetkel loetakse see ahel nii-öelda õigeks ja see blokk A ahel loetakse valeks. Ehk siis see muutub kehtetuks. Nii et sinu tehing võibolla ei läinudki sealt läbi, vaid läheb siis millalgi järgmise blokiga. Nii et selle riski vältimiseks reeglina oodatakse umbes 6 blokki. Seda ei pea tegema, aga siis tasub arvestada, sest et see risk võib realiseeruda ja see tehing võib nii-öelda ära tühistada teatud juhtudel. Et see ei ole tüüpiliselt nagu väga suureks probleemiks, aga igaks juhuks turva mõttes seda on soovitatud teha. Ja see võib nagu probleemiks ka olla siis, kui tuleb see 51% rünnak, ehk siis kellegi kaevandusvõimsus on hästi suur ja ta üritab genereerida sinna kõrvale mingit teisi tehinguid näiteks ja muud sellist asja. Tüüpiliselt seda ootama ei pea, kui sa kasutad mingid vahendajad, kes põhimõtteliselt müüjale ei maksa krüptos, vaid müüb seda krüpto ise maha näiteks ja annab müüjale selle eurodes, siis see vahendaja on see, kes võtab selle riski enda peale, et müüjal ei ole seda riski. Ehk siis see reaalsuses ei pruugi seda tund aega oodata, sest et keegi on nõus selle riski vahepeal enda kaela võtma, aga kui sina näiteks müüd kellelegi, siis tasub oodata ära ja veenduda, et see tehing reaalselt on läbi läinud. Loodan, et see aitas natukene veel paremini mõista, et kuidas see protsess siis reaalselt välja näeb.